Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan, para penonton, para jamaah, khususnya para jamaah Masjid Al-Muttaqin yang dirahmati Allah. Pertama sekali kita panjatkan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih, yang Maha Penyayang, yang Maha Pemurah di atas nikmat yang dikurniakan kepada kita, dan juga di atas kesempatan kita bertemu melalui ruang internet ini dalam siaran langsung tazkirah sempena hari Jumaat. Mudah-mudahan pada hari yang penuh dengan barakah ini Allah Subhanahu wa taala mencurahkan rahmat dan kasih sayangnya kepada kita semua, dan mudah-mudahan Allah pelihara kita, orang-orang yang kita kasihi, masyarakat, negara, malah dunia kita ini. Mudah-mudahan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala daripada musibah yang berpanjangan, dan semoga keadaan kita dapat kembali pulih sedia kala dalam tempoh yang tidak lama lagi, insya-Allah. Dan semoga dengan itu kita dapat kembali bertamu, hadir bersama-sama dalam rumah-rumahnya yang mulia yang amat kita rindui. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pada hari ini kita masih lagi belum dapat mengerjakan ibadat salat Jumaat di masjid-masjid kita. Namun bukanlah bermakna kita tidak dapat meneruskan dengan kewajipan kita mentaati perintah-perintahnya, mengabdikan diri kita dengan mendirikan perintah salat yang diwajibkan ke atas kita. Dan dalam kesempatan pada hari ini, izinkan saya untuk berbicara sedikit sebagai nasihat dan peringatan yang diharapkan dapat mendatangkan manfaat dan kebaikan kepada kita bersama, terutama sekali kepada yang berbicara ini, insya-Allah. Ya. Dalam lebih kurang tempoh 3 minggu, hampir 4 minggu kebelakangan ini, kita telah melalui satu pengalaman yang amat memeritkan, membimbangkan, malah bagi sebagian orang amat mencemaskan. Kita khawatir akan keselamatan diri kita. Kita mengambil langkah-langkah yang dinasihatkan untuk mengelakkan daripada berleluasanya jangkitan, sama ada kepada diri kita maupun kepada orang lain, ya. Dan kita dapat melihat dalam tempoh 3 minggu ini bagaimana rutin dan kebiasaan kehidupan kita banyak berubah. Ramai daripada kita yang telah mengurangkan masa-masa yang dihabiskan di luar rumah tanpa keperluan, ya. Majlis-majlis juga banyak yang telah dibatalkan kerana itu adalah langkah yang penting untuk memastikan kesejahteraan kita berterusan. Namun dalam masa yang sama, kita dapat merasakan bahawa terdapat ruang Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita ini untuk duduk, berhenti sebentar, sejenak daripada kesibukan dan pantasnya peredaran masa dalam kehidupan kita. Masa-masa seperti ini masa yang sangat penting untuk kita membuat muhasabah, merenung kembali apakah sebenarnya matlamat hidup kita, apakah sebenarnya keutamaan dalam kehidupan kita ini. Saya mendapat maklum balas banyak daripada teman-teman dan rakan-rakan, sama ada secara langsung maupun yang melalui komen-komen di Facebook, di media sosial, betapa sekarang ini dapat lebih mereka rasakan indahnya masa yang diisi dengan bersama-sama berkeluarga. Masa yang diisikan lebih banyak dengan anak-anak, dengan isteri di rumah, ya. Kesibukan bekerja telah banyak dikurangkan. Sebahagian daripada kita sudah mula mengatur jadual, ada yang mengambil kesempatan bekerja dari rumah, ya. Anak-anak kita juga tidaklah kita biarkan mereka ke mana-mana tanpa keperluannya. Jadi insya-Allah saya nak mengajak kita untuk sedikit buat muhasabah. Dalam kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila kita menyemak kembali kehidupan kita, kesempatan seperti ini penting untuk kita mengimbas kembali juga pegangan agama kita. Bagaimana selama ini pelaksanaan kita dalam mentaati perintah Allah, dalam mencontohi
kepribadian dan tauladan yang diberikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya nak mengajak dalam kesempatan mungkin dalam tempoh beberapa minit ini dalam tazkirah Jumaat kita pada hari ini, anjuran Masjid Al-Muttaqin, untuk kita istilahnya itu kita go back to basics dalam masalah keagamaan kita. Ya, mungkin dalam kita beragama banyak yang telah kita pelajari, banyak yang telah kita cuba laksanakan, banyak peringatan-peringatan yang telah diberi. Malah dalam kehidupan beragama kita dalam tempoh 3 minggu kebelakangan ini banyak persoalan, banyak kesangsian, banyak kebimbangan, malah banyak rasa ketidakselesaan kita apabila kita tidak dapat berjamaah bersama di masjid, kita tidak mendirikan solat Jumaat seperti mana yang asalnya diwajibkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Namun saya nak mengajak kita imbas baliklah, apa sebenarnya agama Allah ini untuk kita, ya. Supaya bila kita berhenti sebentar, kita mundur ke belakang sedikit, kita menyemak kembali, mudah-mudahan kalau ada kekusutan, kalau mungkin ada kebingungan ataupun terdapat rasa tidak selesa, ya, kecelaruan dalam kehidupan beragama kita, dapat kita leraikan dan kita balik kepada tugas asas kita sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Pertama sekali, kita masyarakat beragama, ya, perlu kita sedarkan ataupun kita jelaskan kepada diri kita sendiri agama itu apa. Ya. Bagi saya agama itu ialah panduan Allah untuk manusia ini hidup sejahtera. Agama adalah panduan Allah untuk manusia ini hidup sejahtera. Saya katakan panduan Allah sebab kalau dia sesuatu yang dicipta, direka, bukan datang daripada Allah, bukan datang daripada Tuhan, maka itu pada saya bukan agama. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala pun sudah menjelaskan inna dina indallahil Islam, ya, sesungguhnya agama di sisi Allah itu adalah agama Islam. Tak boleh kita cari agama daripada yang bukan Tuhan, bukan Tuhan yang sebenarnya. Ya, Allah Subhanahu Wa Taala telah memberikan amaran wa may yabtaghi ghairal islami dinan fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Siapa yang mencari agama selain daripada agama Islam yang ditetapkan oleh Allah, maka tidak akan diterima oleh Tuhan. Dan dia nanti pada hari akhirat akan termasuk dalam golongan orang-orang yang rugi. Jadi, agama itulah panduan yang datang daripada Allah. Dan bila kita kata panduan, maknanya dia perlu diikutilah. Perlu dilaksanakan, perlu dijadikan pegangan. Sebab kalau sesuatu itu kita, katalah kalau ada satu buku ataupun satu risalah, kita serahkan pada seseorang, kita kata, untuk awak baca je lah setakat untuk tahu. Bukan untuk diikuti panduannya, ya, bukan untuk dilaksanakan apa yang tertera, maka itu tidak jadi panduan. Sesuatu itu menjadi panduan kalau dia diletakkan matlamatnya untuk diikuti, untuk dituruti. Maka begitu dengan agama, ya. Dia merupakan panduan Allah, tapi untuk siapa? Untuk manusia itu hidup sejahtera. Kenapa saya katakan demikian? Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya. Allah Subhanahu Wa Taala Tuhan sekalian alam. Maha agung Allah, maha berkuasa Allah, maha sempurna Allah, maha kaya Allah. Dan kerana itulah sifat Allah, Allah tidak memerlukan kepada sesiapa. Allah tidak perlukan kepada makhluknya, baik yang namanya manusia ke, jin ke, malaikat ke, manusia, makhluk bernyawa ke ataupun tidak bernyawa. Allah tidak perlu pada sesiapa. Sebab sifat Allah yang wajib itu antaranya ialah qiyamuhu binafsi. Tetapi kenapa manusia ini diberikan panduan tertentu oleh Allah untuk kita laksanakan, untuk kita ikut, untuk kita pegang? Bukan untuk Allah. Dalam arti kata bukan untuk kepentingan Allah, bukan untuk keperluan Allah, tetapi untuk kepentingan dan kebaikan kita sendiri sebagai manusia. Maka sebab itu saya katakan agama ialah panduan Allah untuk manusia ini hidup sejahtera. Manusia ini kalau taat, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau taat setaat-taatnya, kalau semua manusia daripada awal Nabi Adam dijadikan oleh Allah sampai manusia terakhir nanti yang hidup pada hari bertemu pada saat akhir sebelum berlakunya kiamat. Kalau seluruh umat manusia ini memiliki hati yang paling baik, semuanya taat kepada Allah sesempurna mungkin, itu tidak akan menambahkan sedikit pun pada kekayaan Allah. Allah tak akan rugi, Allah tak akan jadi lemah, Allah tak akan jadi sakit, Allah tak akan jadi miskin. Kalau manusia ini pula pilih untuk ingkar kepadanya. Kalau semua sekali. Kalau tak ada satu orang pun yang taat kepada Tuhan. Kalau tak ada satu orang pun yang beribadat, mengabdikan diri tunduk kepada Allah. Tetapi agama itu ialah untuk manusia. Ya, baik.
Jadi untuk manusia ni hidup sejahtera sebab Allah tak perlukan kita, Allah tetapkan agama kepada kita supaya kita ini yang mendapat kebaikannya, supaya kita ini yang hidup sejahtera. Contohnya, ayatnya, dalilnya ya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, firman Allah Subhanahu wa taala yang menceritakan tentang Nabi Sulaiman. Itu kan Nabi Sulaiman dapat kerajaan besar, bukan kerajaan rakyatnya manusia saja, jin, binatang, haiwan juga adalah sebahagian daripada rakyat Nabi Sulaiman sebagai seorang raja. Dalam satu peristiwa, Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan keistimewaan pada Nabi Sulaiman. Bila Nabi Sulaiman bertanya siapa boleh bawa datang kepada aku, ya, singgah sananya milik Raja Balqis. Seorang jin mengatakan, tuanku, saya boleh bawa datang sebelum tuanku sempat bangun daripada tempat duduk tuanku. Tapi ada seorang insan yang saleh mengatakan pada Nabi Sulaiman, sebelum tuanku kelip mata pun saya boleh bawa datang. Pada waktu itu, dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala, terserlah didatangkan singgasana Balqis di hadapan Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman lantas mengatakan apa? Di sebalik kehebatan itu, di sebalik kita kata keistimewaan yang tidak pernah dianugerahkan kepada manusia yang lain siapa pun, Nabi Sulaiman dengan penuh rasa rendah diri mengatakan, hadza min fadli rabbi. Ini adalah keistimewaan anugerah yang Allah berikan kepada aku. Liyabluwani, tujuannya untuk Allah menguji aku, aashkuru am akfur. Sama ada aku ini syukur ataupun aku ini kufur. Tapi kita lihat, perhatikan betul-betul apa sambungan kata-kata Nabi Sulaiman yang dikhabarkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu. Nabi Sulaiman lantas menyambung dengan mengatakan, wa man syakara fa innama yashkuru li nafsihi. Dan siapa yang bersyukur, maka sebenarnya syukurnya itu mendatangkan kebaikan untuk dirinya sendiri, bukan untuk Allah. Kita bersyukur di atas nikmat Allah beri pada kita. Kita terima kasih macam mana pun pada Allah dengan cara mentaati Allah pun bukan untuk kepentingan Allah, bukan untuk kebaikan Allah. Innama yashkuru li nafsihi. Kebaikan syukur itu adalah untuk dirinya sendiri, untuk manusia. Wa man kafara, tapi sebaliknya kalau ada orang yang pilih untuk kufur, tidak mahu syukur, tidak mahu mengakui bahawa itu adalah pemberian Allah, tidak menjejas Allah apa-apa. Kata Nabi Sulaiman, fa inna rabbi ghaniyyun karim. Maka sesungguhnya Tuhan aku kekal dan tetap Tuhan yang maha kaya lagi maha mulia. Itu dalilnya, maknanya agama Allah berikan untuk kita taati, kita syukuri, bukan untuk Allah, untuk kebaikan kita. Dan itu adalah kemurahan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita melihat ya, agama panduan Allah untuk manusia hidup sejahtera. Dan hidup manusia itu ada hidup dunia dan akan diikuti dengan tempoh nanti hidup di alam akhirat. Namun kita nak tanya, kalau begitulah kesejahteraan hidup manusia, tujuan daripada agama Allah, dalam hidup manusia ni apa yang ada? Saya ulang lagi sekali. Agama panduan Allah untuk manusia hidup sejahtera. Apa yang ada dalam hidup manusia? Nombor satu, pastinya bila kita kata dalam hidup manusia, yang pertama yang ada ialah manusia itu sendiri. Diri insan itu sendiri. Kalau saya kata, apa yang ada dalam hidup saya? Nombor satu, saya lah. Kalau saya tak ada yang namanya ini kehidupan saya. Begitu dengan tuan-tuan, siapa pun, Ahmad, Ali, Omar, Zainab, Fatimah, siapa pun. Bila kita kata ini hidup dia, yang ada nombor satu ialah diri dia sendiri. Nombor satu. Kedua, kita meyakini bahawa kita hidup, kita wujud, dengan sebab kita dijadikan oleh Yang Maha Pencipta, iaitu Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam kehidupan kita ini ada Dia, ada Allah. Jadi ada diri kita dan ada Allah Pencipta kita. Ya kan? Nah, maka dalam itu terdapat panduan Allah supaya kita sejahtera ini untuk kita turuti dalam hubungan kita dengan Allah. Sebab yang wujud ini kita, wujud yang sementara, dan dalam kewujudan hidup kita ni juga ada wujudnya Allah, wujud yang kekal abadi. Maka ada hubungan itu yang tidak boleh kita nafikan dan tak boleh kita putuskan. Tak ada pilihan lain. Kita hidup kerana Allah yang jadikan, sama ada kita kemudian taat pada Allah ke ataupun kita kufur pada Allah ke, na'udzubillah, tetap kita adalah hamba Allah dan Allah tetap sebagai Tuhan kita. Ya kan? Nah, Allah tetapkan panduannya. Kalau kita ditanya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apa ya panduan Allah untuk kita dalam hubungan kita dengan Tuhan? Mungkin ramai daripada kita kata, banyak ustaz.
Rukun Islam aja ada 5, tambah lagi dengan yang lain, yang sunat, ada peraturan haram, tak boleh. Banyak panduan Ustaz dalam hubungan kita dengan Allah. Tapi mari, seperti mana saya katakan, tujuan pada hari ini tazkirah saya ialah untuk kita balik kepada yang asas. Yang mudah kita faham, supaya bila kita semak di mana kita pada hari ini, kita tidak keliru dan tidak bingung. Banyak berlaku dalam kehidupan. Sering kita jadi bingung dengan keadaan. Hari ini kita balik kepada yang asas. Allah Tuhan kita, Allah jadikan kita. Allah berikan panduan namanya agama. Untuk siapa? Untuk kebaikan dan kesejahteraan hidup kita. Dalam hidup kita ada siapa? Nombor 1 ada kita sendiri. Ada Allah pencipta kita. Antara kita dengan Allah, banyak panduannya. Tapi rumusan intipatinya satu. Satu masa ya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Rasulullah SAW sedang bersama-sama dengan Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Nabi bertanya, wahai Mu'adz, atadri ma haqqullahi 'alal ibad wa ma haqqul ibadi 'ala Allah? Wahai Mu'adz, engkau tahu tak apakah hak Allah ke atas hamba dan apakah pula hak hamba ke atas Allah? Sayyidina Mu'adz mengatakan, Allah wa rasuluhu a'lam. Allah dan Rasul saja yang lebih mengetahui. Lalu Nabi SAW menjelaskan, haqqullahi 'alal ibad. Hak Allah ke atas hambanya. Maknanya ini perkara-perkara yang wajib hamba-hamba ini lakukan untuk Allah. Ya. Kata Nabi SAW, an ya'budullah wa la yushriku bihi syai'an. Hendaklah si hamba ini mengabdikan diri kepada Allah dan tidak mensyirikkan Allah dengan sesuatu pun. Itu hak Allah ke atas kita. Bahawa dalam kehidupan, apapun keadaan kita, siapapun kita, apapun peraturan yang kita nak laksanakan, nombor 1 sekali, yang paling utama sekali ialah kita menyerahkan pengabdian kita kepada Allah, tidak mensyirikkan Allah dengan sesuatu pun. Allah suruh kita salat, kita laksanakan. Salat namanya ibadat. Tapi ibadat itu sebahagian daripada pengabdian kita kepada Allah. Orang yang tidak salat, maka dia tidak mengabdikan dirinya kepada Tuhan. Allah suruh kita baca Quran. Baca Quran satu bentuk ibadat, tapi itu satu bentuk daripada pengabdian kita kepada Allah. Nampak tuan-tuan? Jadi cuba fahamkan ya, ada beza antara ibadat dengan ubudiyah, pengabdian. Ibadat satu perbuatan yang khusus yang Allah perintahkan. Tetapi yang lebih utama ialah keseluruhan kita ini ialah menyerahkan pengabdian kita kepada Allah. Ya? Baik. Itu hak Allah ke atas kita. Kemudian kata Nabi SAW, kalau manusia ini dapat laksanakan yang seperti itu, dia dapat menyerahkan pengabdiannya hanya kepada Allah, tidak mensyirikkan Allah dengan sesuatu, maka kalau boleh buat, Allah kata hak Allah pula, ya, yang perlu ditunaikan kepada hambanya ialah alla yu'adzibahum. Allah tidak akan menyiksa dan tidak akan mengazab manusia yang taat kepadanya, yang mengabdikan diri kepadanya, yang tidak mensyirikkan Allah itu dengan sesuatu apa-apa. Nah, itu peraturan antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Bila Allah tetapkan yang demikian, itu namanya agama. Allah suruh kita mengabdikan diri, kita abdikan diri. Allah kata jangan serah sembah pada yang lain, jangan sembah yang lain. Itu dapat kita buat, Allah jamin, Allah janji tidak akan mengazab kita. Kalau tidak mengazab maknanya apa, tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Pastinya Allah nak kasih syurga. Itu kan nanti pada hari pembalasan cuma 2. Tak ada pilihan ketiga, keempat, ada 10 choices, tak. Sama ada kita ini akan diazab, na'udzubillah. Kalau tak diazab, kita akan dapat syurga. Itu janji Allah. Dan itu hak yang Allah akan tunaikan kepada kita kalau terlebih dahulu kita tunaikan hak Allah Subhanahu wa taala. Nah, baik. Kita kata tadi mula-mula agama ialah panduan Allah untuk manusia ni hidup sejahtera. Kita kata dalam hidup manusia, ada manusia tu sendiri dirinya dan ada Allah penciptanya. Kita dah lihat hubungan manusia dengan Allah. Tapi dalam masa yang sama, dalam kehidupan manusia itu ada juga yang lain. Alam yang Allah jadikan untuk bersama dengan kita. Ada manusia lain. Manusia itu alam sebab mereka ciptaan Allah. Ada haiwan dan binatang. Mereka itu ada alam, adalah alam sebab mereka diciptakan oleh Allah. Bumi ini alam, lautan alam, tumbuh-tumbuhan alam, udara ini yang kita jadikan tempat bernafas adalah alam, matahari, bulan, langit, bintang. Semua yang ada selain Allah itu adalah alam.
Jadi dalam kehidupan kita, ada Allah, dan ada alam sekeliling kita. Dalam agama Allah menetapkan untuk manusia ini hidup sejahtera, panduannya ialah dia diperintahkan oleh Allah untuk juga buat kebaikan kepada alamnya. Buat kebaikan pada alam maknanya apa? Kalau dengan manusia ada adabnya, ada akhlaknya, bagaimana bermuamalah hidup bersama, sama ada dengan saudara sendiri, keluarga sendiri, orang tua, anak, jiran, sahabat dan sebagainya. Kalau yang bukan manusia, dengan alam, dengan haiwan, dengan tumbuh-tumbuhan, sumber yang Allah berikan, air, udara dan sebagainya, ada akhlaknya dan ada adabnya. Nah, bermakna seperti mana Allah mengurniakan rahmat yang banyak kepada manusia, Allah juga menetapkan panduan agamanya ialah supaya manusia ini mencurahkan kebaikan itu juga kepada makhluk Allah yang lain yang ada hidup bersama dengannya. Itu panduan. Dan panduan ini akhirnya kalau kita laksanakan, kita ikut, kita turuti, kita taati. Saya tekankan lagi sekali, bukan untuk keperluan Allah. Bukan untuk kepentingan Allah. Panduan ini kalau kita tidak laksanakan, kita tidak jaga hubungan kita dengan Allah, kita tak jaga hubungan kita sesama makhluk, tak jaga hubungan kita dengan alam, dengan manusia yang lain. Kalau kita tak jaga, pun tidak merugikan Allah. Tidak menjejas Allah, tidak mengancam kekayaan dan kebesaran Allah, tapi akan menjejas apa? Menjejas kesejahteraan hidup kita. Sebab kita hidup bersama dalam satu alam. Kita melakukan perkara tidak baik kepada yang lain, akibatnya kesannya akan balik kepada kita sendiri juga. Ya, jadi panduan agama itu adalah untuk kesejahteraan hidup manusia. Itulah adalah agama. Jadi pada hari ini bila kita duduk dalam keadaan bersama keluarga, dalam kita bertugas, kerja, kita ada sekarang banyak kesempatan untuk kita merenung, buat muhasabah, menilai kembali matlamat hidup kita untuk apa. Apa yang penting dalam kehidupan? Apa maknanya agama dalam hidup kita? Bila kita tidak dapat mengerjakan solat Jumaat di masjid, tak dapat hadir kuliah di masjid, tak dapat malah nak masuk iktikaf dalam masjid. Apa sebenarnya agama Allah untuk kita? Ingat, agama Allah bukan setakat ibadat. Lebih daripada itu, ibadat sebahagian daripada ubudiyah, pengabdian kita kepada Allah. Pengabdian kita dituntut oleh Allah dalam bentuk apa? Jaga hubungan kita dengan Allah, jaga hubungan kita sesama manusia. Nah, dalam kehidupan ini, Allah kata, nah, aku jadikan kau wahai manusia. Ini peraturan namanya agama, kau laksanakan wahai insan. Tujuannya apa? Supaya kau hidup sejahtera wahai insan. Wahai hamba-Ku, ya kan? Tapi manusia ini miskin. Manusia tak punya apa-apa. Kita bukan Tuhan, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya. Kita tidak memiliki apa pun kecuali yang Allah kurniakan kepada kita. Itu namanya nikmat. Untuk mampu kita mengabdikan diri kepada Allah, Allah berikan kita modal nikmat. Ada umur, ada masa, ada kesihatan, ada akal, ada harta, ada keluarga, ada kerja, ada masyarakat. Semua tu nikmat. Nak kira satu persatu pun tak cukup masa kita nak kira. Ya kan? Nah, modal itu Allah berikan untuk mampu kita ini terus hidup sebagai hamba Allah, ikut panduan supaya hidup penuh kesejahteraan, ya kan? Supaya nikmat itu kita hargai, kita syukuri. Ya, sebab itu dalam Islam setiap yang Allah berikan itu akan dipersoalkan nanti. Bagaimana kita uruskan, bagaimana kita manfaatkan. Apakah kita ni termasuk dalam golongan, nak kata apa tuan-tuan ya? Golongan orang yang tak tahu mengumpamakan pemberian Allah. Allah berikan nikmat, nah modal kamu manfaatkan supaya nanti aku berikan syurga kepada kamu, aku berikan kesejahteraan hidup dunia akhirat kepada kamu. Apakah nanti sanggup muka tebal kita kata dengan Allah, ya Allah, Engkau dah kasih, tak payah terima kasih lah, aku dah rosakkan, aku dah habiskan, aku dah sia-siakan, aku dah buat hanya untuk puaskan nafsu. Begitukah kita nak jawab depan Allah Subhanahu wa taala? La in syakartum la azidannakum. Kalau kamu syukur, aku berikan tambahan kepada kamu lagi. Tambahan apa? Rahmat Allah, cinta Allah, kasih Allah, pengampunan Allah, perlindungan Allah. Itu tambahan kepada apa yang telah Allah kurniakan kepada kita. Yang penting kita syukur, jaga dan hargai. Nikmat kesihatan, nikmat keselamatan, perlu kita hargai. Sebab itu dalam agama, bila Allah perintahkan sesuatu ibadat, sebagai contoh, Allah perintahkan sesuatu bentuk ibadat.
Kita laksanakan, kita faham tujuannya untuk kebaikan kita, bukan untuk kebaikan Allah. Allah tak perlu apa-apa daripada kita. Dalam keadaan tertentu Allah berikan ujian. Dalam keadaan tertentu bila Allah tetapkan ujian, kalau kita laksanakan seperti mana biasa perintah Allah, itu akan menjejas nikmat yang sangat penting untuk kita. Nyawa kita, keselamatan kita dan sebagainya. Maka sebab itu Allah atur agamanya indah. Bila ada yang boleh menjejas nikmat-nikmat yang sangat kita perlukan dalam kehidupan, maka ada keringanan ibadat yang asalnya Allah tetapkan itu untuk kita ambil keringanan, ambil kemudahannya. Maka sebab itu para ulama satu dunia sekarang ini, bukan kita di Singapura sahaja, ya, di negara Arab, bukan negara Arab, ulama sepakat bahawa dalam keadaan kita pada hari ini, wabak yang boleh mengancam keselamatan dan nyawa kita, salat Jumaat boleh digantung, ditiadakan untuk sementara waktu. Nah, maka begitu juga dalam keadaan kita menerima ujian apa pun, harus kita faham. Ingat tadi, Allah menetapkan ada panduan dalam kehidupan kita dengan alam. Kehidupan kita sesama manusia. Itu perlu penuh dengan rahmah. Seperti mana Allah mengurniakan rahmah kepada kita. Ya kan? Maka perlu kita faham, bila kita berhadapan dengan orang-orang yang diuji oleh Allah, perlu ada rahmah kita. Sebab kita memahami ini ketentuan Allah dan ini ketetapan Allah. Bila Allah berikan ujian, bukan untuk merosakkan kita, tapi untuk kita fikir apakah kebaikan di sebaliknya yang perlu kita raih. Sebab itulah hikmah dan tujuan Allah menjadikan manusia ada agama. Saya rasa sedih, sebagai contoh, bila ada di antara kita yang bila dapat tahu ada jirannya yang tidak diizinkan keluar rumah, ada yang diberikan perintah berkurung, SHN kalau tak salah, ya, dan sebagainya. Saya sedih bila dengar ada cerita sebahagian daripada kita mencebik muka, menjauhkan diri, pandang jijik. Ada yang mengata, malah ada sahabat-sahabat saya sendiri yang bila memberitahu, memaklumkan kepada sahabat-sahabatnya yang lain bahawa dia sedang mendapat penyakit itu, sedang ditahan di pusat rawatan sebagai contoh, ada yang beri komentar-komentar yang sangat negatif, sangat melukakan hati, mencemoh, mengatakan padan muka dan sebagainya. Allah, di manakah rahmah kita? Dan apakah ini yang Allah berikan panduan dalam kita mengatur hubungan kita dengan alam, hubungan kita dengan masyarakat, hubungan kita sesama manusia? Allah begitu sekali mencurahkan rahmat kasih sayangnya untuk kita. Di sebalik dosa yang kita buat, di sebalik kesalahan yang banyak kita lakukan, Allah tetap meneruskan rezekinya pada kita, kurniaan nikmatnya kepada kita. Allah tetap mengajak kita untuk bertaubat, minta ampun kepadanya. Dan Allah akan hapuskan segala dosa kalau kita sudi kembali kepadanya. Tapi kita lihat, kita balas kebaikan Allah bagaimana? Dengan mulut kita, lidah kita, kata-kata kita yang kita biarkan begitu sekali mengguris perasaan orang lain. Hanya kenapa? Sebab kita salah sangka. Kita anggap bahawa orang yang kena penyakit itu orang yang bawa celaka kepada kita. Orang yang patut kita jijikkan, patut kita hina. Jangan begitu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sekarang ini saatnya untuk kita saling doa mendoakan antara kita. Sama ada yang bersama dengan kita diuji itu orang yang sama agama ataupun tidak. Ini musibah yang kita sebagai umat manusia pikul dan hadapi bersama. Doa kita untuk semua. Kebaikan kita untuk semua. Yang diuji itulah yang sepatutnya mendapatkan sokongan semangat daripada kita. Bukan kata-kata yang menjatuhkan dan meruntuhkan moral mereka. Di manakah kita? Bila kita mengaku sebagai kita inilah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo tuan-tuan dan puan-puan sekalian, agama Allah itu bukan setakat ibadat. Agama Allah bukan setakat kita salat dah. Agama Allah bukan setakat kita dapat masuk masjid, laksanakan ibadat Jumaat sudah. Sedangkan kita tidak memahami apakah artinya sebenarnya pengabdian kita kepada Allah. Kadang-kadang kita lepas pandang. Kita ingat agama itu adalah perintah untuk kita buat full stop. Tidak. Tetapi agama Allah ialah panduan yang menyeluruh untuk akhirnya Allah kurniakan kesejahteraan kepada kita. Dalam hidup bukan akhirat sahaja, malah hidup dunia juga. Antara kita dengan Allah, antara kita dengan makhluk lain yang merupakan juga ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hari Jumaat ini penuh dengan barakah daripada Allah Subhanahu wa taala untuk kita semua. Mudah-mudahan Allah merahmati kita, Allah melindungi kita, Allah menjadikan kita ini hamba-Nya yang benar-benar menyerahkan diri, patuh hanya kepada panduan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan itu akhirnya kita mendapatkan kesejahteraan dunia dan juga akhirat nanti. Saya sayangi anda semua kerana Allah. Sekian untuk kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.